Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o vizita ba Kamboja, hodi hametin relasaun bilaterál no amizade entre nasaun. Tersa-feira semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun desloka ba nasaun Kamboja ho aviaun Air Asia, hodi hala'o vizita Estadu ba Kamboja hahú husi loron 19 to'o loron 21 fulan Outubru tinan 2022. Vizita Estadu ba Reinu Kamboja ne'e nu'udar vizita daruak. Vizita dahuluk hala'o iha tinan 2011, iha mandatu prezidensiál husi tinan 2007 to'o tinan 2012. Husi vizita ne'e maka realiza ona interkámbiu vizita altu nivel lubuk ida. Vizita Prezidente Repúblika ne'e sai nu'udar oportunidade di'ak hodi haforsa no hametin liután parseiru entre nasaun rua ne'e, no esplora formas atu aumenta kooperasaun iha matéria ba dezenvolve ekonomia. Iha vizita Estadu ida-ne'e mós akompaña husi delegasaun setór privadu no komunidade emprezariál, hodi partisipa Fórum Emprezariál organiza husi Ministério dos Negócios Estrangeiros no Cooperação no Embaixada Timor-Leste iha Reinu Kamboja. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.